Zaman hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri, büünkü kolvermemizi biz hazırız Komrat kasabasının Ayoz İoan Predteça adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evin izmetçisi, horun öndercisi Dmitriy Tanasoglu. Zaman hayırlı olsun sizä, Dmitriy, hem dä... Zaman hayırlı olsun. Çok saa olun, ani bakmadan sizin sıkı grafiinizä, kayıllık oldunuz yazmaa deyni bizimnän taa bir lääzımnı, faydalı hem önemli programa herbir insan için, herbir can için. Saa olasınız siz dä, ani savaşêrsınız, ani Allahın lafı taa ileri gitsin, taa çoyu insan işitsin onu. Savaşacez, Allahın yardımınnan olsun hepsi gözäl. Da bölä Allahın yardımınnan çekederiz. Büünkü kolvermemizdä laf gidecek bu topraan hepsi ayozları için, onnarın anmaları, angısı tutulacek gelän pazar günündä, iyünün 22-sindä, hepsi ortodoks hristiannarlan. Yortu bakılêr ikinci pazar günü Troiţa yortusundan sora. Dmitriy, söleseniz, kim o bunnar ayozlar? Ayozlar, onnar bir ölä bir, nicä deerlär, klisedä insanın önündä ölä bir şaşılacek insannar, ölä bir kim Allahın önündä savaşardı götürmää diil sade gözäl yaşamaa, ama bütün vermää canını, güüdeni, nicä ayoz kiyatlarda yazılı, kim onnar, kim gözärdi Allahın önündä, kim tutardı fikirindä dä, ani Allah var, Allah görer, Allah sever, Allah bramêr. Da onnar savaşardılar, ani Allah görärkana onnarı sevinsin. Allah görärkana onnarı bulsun taa çok yardımcı bu dünneyä, angılar savaşacek yardım etmää te o insannar, ani savaşêrlar yaşamaa, neredä günah yapêrlar, neredä zorluk geçirerlär. Onnar aaramêêrlar olmaa örnek insannara. Onnar savaşêrlar, ani, Allahım, te bän sana verdim bütün canımı, bän sana verdim bütün yaşamayı, ani sän metinlenäsin. Sän olasın metinni, sän olasın, sendä olsun taa çok şükür. Onnar savaşardılar, bilersiniz, nicä ayoz bobalar deerlär, olmaa angel gibi. Zerä angel, o bir ölä bir duh, ani bütün sevgiyi, bütün, ne var onda, o verer Allaha. Ani kendinä hiçbir şey yok. Bän dooru annadıysaydım, Dmitriy, ani halizdän bu ayozlardan, ayoz bobalardan herbir pravoslav insanı lääzım alsın örnek da kendi kuvedinä görä savaşsın gitmää Allahın ardına. Nicä gittilär bu ayozlar? Doorusunuz. Nicä deyni bizä hem pak, hem gözäl, hem dooru örnek bizim Saabimiz İisus Hristos. O geldi bu dünneyä, oldu nicä biz. Hepsi kabletti bizdän. Sade bir onda yoktu. Onda yoktu günah. Biz günahlıysak, a onda günah yoktu. Da nicä o götürdü burada yaşamayı, o gösterdi te o bir gözäl örnek. O, nicä deerlär, koydu te bu topraa temeli. Temel, bir tomca sölä, ani sora oldu ölä bir fidan dolu kuvetlän, ayozluklan mı, minuniyalarlan mı, şaşılacek işlärlän. Ne, nicä, te o klisä, te o klisedä büüdülär ayozlar, çıktılar ayozlar, oldular ayozlar. Ayozlar duumêêrlar, onnar olêrlar. Onnar olêrlar bu yaşamakta. Geçirärkän Allah verer yaşamaa, ani onnar, bilersiniz, nicä te o usta, ani savaşêr taş yapmaa gözäl, onu savaşêr geçirmää bıçaklardan mı, paklamaa onu, savaşmaa yalabıtsın. Ölä dä Allah verer nezaman sä te vakıtlarlan zor yaşamayı da, te o zor yaşamakta, te o savaşêrlar insan Allahı kaybetmemää, da olêrlar nicä te o gözäl taşçaaz, ölä bir altın taşçaaz. Ani sora var nicä olsun, nicä deerlär, gözellii gösterilsin bütün dünneyä. Bizim Kurtarıcımız İisus Hristos oldu örnek gibi kendi üürenicilerinä, üürenicilär dä örnek gibi bizä oldular. Dooru, dooru. Nicä bileriz, hepsi insannarın var kendi ayozları. Çoyu sıra insannarın aazlarından işidersin, ani te bu mu ya da başka mı kişinin, deyecez, kaavi pek ayozu, kurtarmış onu nesoysa kötü işlerdän. Nicä annamaa bunu, nesoy insan duyêr kendi ayozun kuvedini, söleseniz, çünkü nicä bileriz, ayozlar görünmeerlär. Ayozlar görünmeerlär, ama onnar her keret yardım ederlär bizä yaşamakta. Neçin deyni onnar hep o kadar çıktılar bu yaşamakta. Onnar hep o kadar yaşardılar, yaşêêrlar da. Şindi dä yaşêêrlar. Biz, te bizim dünnä tutunêr onnarın dualarınnan. Bizim dünnä tutunêr onnarın yaşamaklan. Da diil lääzım, ani gösterilsin, ani te bän varım, herbir ayoz göstermeer, ani te bän ayozum, bakın bana, ölä yaşayın, diil. İnsan baş vakıttan, şindi dä hep ölä savaşêrlar aaramaa, giderlär da görerlär, ani te neredäsä, bilersiniz, nicä te o koku gibi duyêrlar. Neredä bir gözäl gül, bir gözäl çiçek açılêr, orada da onnar duyêrlar, ani, aha, te o erdä var bir adam, o diil prostoy adam. O nesä başka, o Allahın önündä başka türlü götürer kendini. Neçin deyni Allah onu işider. Bän işittim, te gittim ona, dua ettim, sordum, başka ölä-ölä zorluum var, dua et Allaha. O dua eder da Allah onu işider. Neçin? Neçin deyni o savaşêr Allahın önündä götürmää yaşamayı gözäl. O bunu aramêêr, ani te gelin bana, bän sizä yardım edecäm. Yok, olmaz. O savaşêr Allahın önündä olmaa pak. Herbir fikirdän mi, laftan mı, güüdedän mi? Güüdedän mi korêr kendini. Neçin? Ani o savaşêr, ani Allah sevinsin ona görä. Bilersiniz, ölä bir örnek, te biz açan küçüktük, biz savaşardık, ani bizim ana-boba taa çok sevinsin. Açan zarar yapardık, onnar sevinmärdilär. Onnar savaşardılar bizi üüretmää, laf sölemää, bölä, çocuum, yapma. Göstermää. Da, neredä fışkan kaldırardılar da biz bizä biraz aalalım. No te bu örnek, bu laflar bizä fikirä gelärdilär. Neçin bän lääm kahırlıyım benim bobam. Ölä dä ayozlar, ölä dä insan, kim isteer, ani Allah onun için kahırlanmasın. Te zerä Allah ona nicä ana hem boba gibi. Allah da onnarı işider, Allah da onnarı seviner onnara. Da deer, a, sän benimsin. A, bän isteerim taa çok olsun benimkilär. Zeedelensin. Taa çok. Zerä bän onnarı kurdum, bän onnarı yaptım, ani olsunnar, bän onnara hazırladım gök padişahı. Da onun için dä bölä insan bulunêr. Da, bilersiniz, te var laf bölä: пустому колодцу за водой не ходят. Ölä boş pınara su için gitmeer. Da, doorusunuz. Da onun için dä hep ölä insan, nicä dedim ileri, koku gibi giderlär da duyêrlar, aha, te orada var bu adam, var o karı, onun lafı Allahın önündä var kantara kaavi. Dmitriy, te şindi siz annadêrsınız da bän düşünerim. Nicä taa ileri söledim, ani herbir insanın var kendi ayozu. Bu toprakta, bu dünnedä 8 milliardtan zeedä insan. Da hepsinin var ayozlar. Angellär var. Açan insan kableder vatizlii, Allah verer ona angeli. Da o olêr ona korucu. Ayozlar te açan verer popaz adını, koyêr bu uşaa adını, o koyêr diil prosta ad, a koyêr fikirlän, ani te bu çocaa, te, deyecäm, ani Georgiy mi, İoan mı, Födor mu, Dimitriy, olsun ayoz te o, ayoz İoan, koyarkan ona adına İoan, o uje düşüner. Sora o zaman sorêrlar ana-boba, angı ayozı sän koydun adına? O söleer, te bu İoan, İoan Preteçä adına, İlya, prorok İlyanın adına. Da bu ayoz olêr ölä bir korucu, bilersiniz, nicä çobancık, kindä var çok koyun. Da her kerä vatiz edärkän, taa çok bunda o kadar koyuncuklar, bunda o kadar koyuncuklar. Onnar da ayozlar savaşêrlar korumaa. Bilersiniz, nicä te o sadiktä воспитательница, nicä demää, ani savaşêr, görer, ani uşaklar oynêêrlar, kim neredä düştü, raz kaçêr elini tutmaa mı. Ölä dä ayozlar bu yaşamakta. Biz görmeeriz. Onnar gelmeerlär bizä dä deerlär, bän seni tam koruyacam ili bän seni savaşacam tam. Нет, onnar savaşêrlar yardım etmää, görünmedik. Görünmedik, da, koruyêrlar. Nu, nicä demää, te lä te ana, boba gibi olmaa. Olmaa, da, ayoz, bu, te bu bizä deyni. Da insan duyêr bunu. Savaşêr herbir duada çaarmaa onnarı, ani yardım et, brakma, koru beni, te bän gideyim bu işä, koru, yardımcı ol. Ani diil lääzım görmää, beklemää görmää ayozu, ama lääzım. Bän bilerim, o var. Duymaa onun kuvedini. Bana eter, ani bän bilerim da inanêrım, ani o bendä var, bendä var. Bän duyêrım. Angel bendä var, benim ayozum bendä var. Allah, ani yukarda, Panayia. Kalan ayozlar da, sän istärsän, kalan ayozlar da yardım edeceklär. Biz çaarmêêrız sade ayoz İvan yardım et ili dua et bizim için, a ayoz Dimitriy dua etmeer. Te herbir, her gün klisedä okunulêr dua. Hepsi ayozlar dua edin bizim için Allahın önündä, ki bizi korusun herbir beladan, zorluktan, kahırdan. И все святые, молите Бога о нас. Все святые, молите Бога о нас. Te bu laf, te bu dua, o her sabaa okunulêr. Adam açêr gözleri, утренняя молитва, da, onda o görer, o laflar var. Zerä biz sizä kaçêrız. Diil prosta biz sizin önündä geldik. Biz sizä kaçêrız, zorluktan kaçêrız. Bu yaşamak diil tatlı. O gözäl, da, nu var zorluk ta. Te hepsi ayozlar, dua edin bizim için. Biz sizä kaçêrız, zerä bilersiniz, ani siz bizä yardımcıysınız. Deerlär, ani herliim sän tutarsaydın kendi ayozun yortusunu, nicä klisä bradı, maasuz büün kliseyä gidäsin, dualarda bulunasın, o gün iş yapmayasın, duaylan olasın. O zaman senin ayozun seni koruyarmış bütünnä yıl. Dmitriy, ne var nasıl söleyäsiniz bunun için? Klisä kiyatlarında karşı geldiniz mi bununnan? Bu insannarda ayozlar, onnar her gün bizä açık. Her gün çaararsak onnarı, onnar yardımcı olaceklar. Diil lääzım sanmaa, ani sade biz nışanêrız yortular, te nicä te bu pazar, nışanêrız bu yortu, neçin deyni onnar anılêrlar bütün dünnedä. Onun için dä o bizä bir ölä bir yortu. Bizim insan yortusuz yaşamaa yok nicä olsun. Her pazar, her yortu, Allah verdi bizä bölä günneri, neçin deyni biz lääzım metedelim onnarı. Var insan, var ayozlar, kim hiç bilmeerlär, kim onnar. Diil sade kalendarda, diil hepsi ayozlar yazılı. Var ölä insannar, ani onnar istedilär: Allahım, bän isteerim, sade sän biläsin, kim bän. Ama te o Allahın önündä oldu ayoz. A biz bilmeeriz onu. O kalendarda yazılmamış. Yok onda, yok onun günü. Ani onun metetmää, onun yortu nışannamaa, yok o. Anmaa onu. Onu yok, ama o Allahın önündä büük iş yaptı. Da onun için klisä bunun için düşündü. Da deer, koyacez Troiţadan sora ikinci pazar. Ani nışannamaa onnarı hepsicii. Hem ilk, hem ikinci pazar. Ani hepsini bilä, hepsi, bir gün anmaa. Da. Sora o pazarlardan savaşêrlar taa küçük yortular yapmaa. Te var yortular, hepsi ayozlar Afonda. Hepsi ayozlar Moldovada. Hepsi ayozlar başka erlerdä. Bilersiniz. Da onnar savaşêrlar metetmää. Neçin deyni, te almaa простой пример, te Afonda çoyu ayozlar ölä yaşadılar, ani hiç daje bilmärdilär, ani var onnar вообще. Onnar geldilär, saklandılar te orada, te daa içindä, da dua edärdilär. Allaha. Gecä-gündüz. Ölä dä öldülär. Ölä dä öldülär da kimsey onnar için hiç bilmärdi. Sora, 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 te lä te vakıt geçti, kim buldu onnarın güüdeni, da yazılı te orada, te Vasiliy mi, kim, ani o te yaşadı burada 60 yıl. Ama angıları bulunmadılar? Bulmadılar onu. Hiç bilmärdilär. Hiç bilmärdilär, ani o yaşadı burada 60 yıl. Da onun güüdä kokêr miru kokusuna, çiçek kokusuna. A o savaştı. Da sorêrlar, kim o? Bilmeeriz. İncä bilmeeriz ki, 60 yıl yaşadı. Da ölä çoyu insannar bölä. Onnar savaştılar, ani te sade Allah bilsin. Hem gözäl, hem pak, hem tatlı iş, açan savaşêrsın iilik yapmaa, götürmää yaşamayı, bilsin sade Allah. Allah deer, açan sän isteersin iilik yapmaa, sol elini bilmesin, naş verer saa el. Saa eldän ne verer, bilmesin sol el. Annêêrsınız? Yaşamak ta hep ölä. Dmitriy, nicä bileriz, herbir insanın, herbir hristianın ayozun ikonası mutlaka lääzım olsun onun evin içindä, angısına o lääzım dua etsin herbir iş için. Ama var ölä insannar da, angıları taşıyêrlar kendi ayozların ikonalarını yanında, deyecez, cöbündä mi ya da çantasında. Dmitriy, söleseniz, dua etmärsä dä insan kendi ayozuna, ama sade taşıyarsa da onun ikonasını yanında, onun ayozu bu insanı koruyacek mı? Koruyêr mı? Koruyêr. Ayozlan lääzım lafetmää duada. İsteersin, ani o sana yardımcı olsun, sän lääzım ona geläsin, sän lääzım ona veräsin, ani te bän senin önündä. Bän isteerim seninnän olmaa dost gibi. Bizim ayozlar, onnar dost bizä. Onnar diil prosto ayozlar, kim, ani o var, sän varsın, bän dä varım. Yok. Onnar dost, onnar bizi severlär, onnar savaşêrlar yardım etmää. Da herlicem sän sade taşıyêrsın, nu, bän söleyecäm, ani bän beenmeerim, açan daje ikonalar taşıyêrlar cöplerdä, ama sumkalarda. O ikona, o diil iş, ani taşımaa. Gözäl, isteersin taşımaa ikona, taşı onu güüdedä, kruçanın yanında. Ama te kruça eter. İkonaçık lääzım olsun hem gözäl erdä. Te ileri vakıtlarda bizim gagauzlarda da, açan sän girärdin evä, ilk naş sän görärdin, o ikonalar. Bizä o koyulardı hem gözäl er, обычно в углу, nicä deerlär, köşedä. Köşedä. Yanında görüner, yani, pek. Da insan girärkän içeri, yapardı stavrozunu. Da orada lääzım olsun ayoz ikonaçıklar, Hristozun, Panayın, te o ayoz, ani ileri kurban ayozu koyardılar, bilersiniz, angı gündä sän steonoz oldun, ili uşakların adına, ili boban adına, te lä te, angı ayozla sän metedersin, ani nışanêrsın, te o senin yortular. Da her sabaa kalkarkana, açtın gözlerini, git onnara. Sölä onnara, zaman hayır olsun, saa olasın, sän te bu gecä siz beni korudunuz. İ sözläyin, Dua edin Allaha, i sözläyin benim günümü. Bän gideyim işä, da bölä eter. Ama fayda yok, ani sän taşıyasın ikona cöpündä da başka bir iş. Onnar ölä dä koruyêrlar, onnar bilerlär, koruceklar da. Ama o diil gözäl iş, açan ikona taşıyasın da, ili prosto taşıyasın, o diil talisman, ikona o diil talisman. İkona o ikona, o pençera, raya pençera. Bilersiniz, делатель, окно в рай. Pençerä rayın içinä. Da. Saa olun, bölä derindän, Dmitriy, annadêrsınız. Nicä bileriz, ayozlu bobalar sayılêrlar o insannar, angıları ilerlettilär hristiannıı, korkmadılar kimseydän hem dä bişeydän, çetin tuttular kendilerini, atılmadılar Kurtarıcıdan da kablettilär ölümü inançın. Kablettilär pek çirkin zeetleri, düşünüp diil kendi güüdeleri için bu toprakta, ama kendi cannarı için. Ne kadar önemli, Dmitriy, annatsanız, düşünmää diil yaşamak için toprakta, ama ölümsüz yaşamak için. Nicä ayozlar. Ayoz kiyatlar, Evangeliyada yazılı, bizim Saabimiz bölä dedi: kim koruyacek kendi canını, o onu kaybedecek. Kim kaybedecek kendi canını, o onu koruyacek. Kaybedecek, verecek onu benim için hem Evangeliya için. Hem Evangeliya, o dooruluk. Hem insannarın içindä yok ölä gözäl, tatlı jertva, kim verecek kendi canını yakında insannar için. Te o ayozlar, çoyu muçeniklär, zeet çekän ayozlar, onnar bakmardılar kendi gözelliini. Te bakêrız, ikonalarda çoyu muçeniklär, onnar genç. Onnar duymadılar taa yaşamayı. Gül gibi, çiçek gibi gözäl, genç. Ama Hristosu, Allaha beendilär taa çok, ne kadar yaşamayı, ne kadar gençliini da verdilär. Onnar aaramardılar onu vermää. Ama açan olardı te o zor vakıt, açan olardı te o kötü vakıtlar, da lääzımdı Hristosun adını olsun nışanını, onnar verärdilär daje canını. Korkmadılar, ani onnar zeetleri çekeceklär mi, zorluk mu. Bän te okuyêrım, savaşêrım okumaa her avşam yaşamayı ayoz için, kimin günü geler, da nicä deerlär, şaşêrım, nicä var nicä bölä dayanmaa bu zeetlerä. Korkmêêrlar. Daje te bän yaşadım Odesada, manastırda, bän gördüm, nicä bizim ayoz bobalar, ani onnar uje geçindilär, no geçän vakıtlarda onnar inan için oturdular da kapanda. Hiç korkmadılar. Nicä dä bän soradım, nicä sän korkmadın? Nicä bän korkacam, Allah benim yanımdaydı. De bän ölä tatlı dua etmärdim şindi, nicä o zaman, açan bän kapandaydım. Açan zorluk vardı. Allah benim o zaman ölä yakındı, ani bän hiç korkmadım, ani saba olmayacam ölä. Ayozlar da hep ölä. De, naş bana. Naş bana kaybetmää bu, te o kısa vakıtlı yaşamak, açan bän kabledecäm diveç yaşamak. Açan bän olacam Hristosun yanında, bana hem gözäl, hem pak olmaa Hristosun yanında. Hristos o benim sevgim, o benim yaşamayım. Onnar bölä yaşadılar. Bän sanêrım, ani makar azıcık savaşacez, ani Olmaa yakın Hristosa, Allah da olacek taa yakın bizä, da yardım edecek. Diil lääzım aaramaa büün, ani öldürün beni Hristozun adına. Diil lääzım. Yaşayın, fikirindä Hristos gitmesin. İçindä, güüdedän, candan Hristos gitmesin. Onu lääzım savaşmaa. Kabletmää onu lääzım da hiçbir zaman diil geç gelmää kliseyä, spääda olmaa, papazlara sölemää kendi günahlarını, diil sän vaatizli vaatiz olasın, zerä maalesef bu topraa gelmişik, biz lääzım vaatiz olmaa. Geçindiktän sora genä bu topraktan papazlar okusunnar deyni senin bitki duanı. Bölä Allah brakmış. O gözäl. Açan bölä olacek. Ver Allahım, olsun. Hem Dmitriy, nicä bileriz, bu günnär çeketti bir sürecimiz büük, bu yıl oruç, bu Panayya orucu. Yakışarsa da söleyäsiniz, nicä bizim Komrat kasabasının insannarı gelerlär mi bu günnär kom kalmaa? Şükür Allaha, gelerlär. Bän sevinerim, ani gelerlär. Te her gün bizdä soborda olêr slujba, komkacılar da var, spovadacı da var. Şükür. Buna pek çok sevinerim. Savaşêrlar insan, bilesiniz, ani bu oruç diil uzun, Ayoz Petri Pavlinin orucu. O diil uzun. Şindi onu ilin tutmaa, hepsicii var. Sade lääzım Allahın önündä pişman olmaa. Da Ayoz Petri hem Pavli buna yardımcı çok. Ona brakmayaceklar. Kim savaşêr te bu oruç, onnar, Ayoz Petri Pavli, onnar hep oruç tuttular. Neçin deyni, onnar sora çıktılar insan arasında annatmaa, da hazırlandılar oruçlan, duaylan ona hazırlandılar. Biz dä savaşêrız onnarı, nicä deerlär, metetmää, ani te siz, sizin laflarlan, sizin yaşamaklan biz kablettik inanı. Te o inan, ani getirer bizi Kök Padişaya, raya, Hristosa. Ne kadar önemli, ki herbir hristian savaşsın tutmaa yılın dört orucunu. O çok gözäl. O çok gözäl. Neçin deyni, insan oruçta, oruç tutarkan hazırlanêr kom kalmaa. Bän sanêrım, ani dünnedä hem taa paalı komkadan bişey yok. Açan insan alêr komka, o Hristoslan olêr bir. Birleşer. Birleşer onunnan. Söleseniz, bu yıl, Dmitriy, her gün mü var nicä gelmää kliseyä, savaşarkana tutmaa bu ayozlu Pötr hem Pavel orucunu kom kalmaa deyni? Bizdä klisemiz, şükür Allaha, açık, da her gün olêr slujba, her gün batüşkalar kablederlär insannarı, da savaşêrlar yapmaa ayoz liturgiyalar, ani insan alsın komkacıı. Çünkü söleyecez, lafedin, ani bu ayozlu Pötr hem Pavel orucu düşer yazın, herersi dolu eşilliklän, meyva, zarzavat var da insan koyduysa neetinä tutmaa deyni orucu, kendi canını kurtarmaa deyni. Hepsi var. Diil zor. Diil zor. Diil zor. Hepsi var. Sade istesin. Havez olsun. Havez olsun tutmaa. Hepsi var. Hem insan annasın, Dmitriy, neçin o isteer tutmaa orucu. Çünkü işidersin çoyun aazlarından, ani te tutacam orucu da bän zabunnayacam. Oruç tutmaa, bu da zabunnaa. Yok, o dieta. O diil oruç. O dieta, o fayda yok. Oruç, o diil zabunnamak için. Zabunnamak için sän brakadın, imesin lokma. Da ii lokma. O, bilesiniz, diil baş. Ani bän imeyecäm şindi lokma, osa imeyecäm yımırta, osa içmeyecäm süt. Fayda yok. Oruçta lääzım te burada korumaa fikirini, gözlerini, kulaklarını günahlı iştän. Lääzım taa açık olsun insan Allahın önündä. Allahım, Sän göresin benim canımı. Kurtar onu, pakla onu, brakma onu. O fayda. Açan sän lafedecän her gün Allahınnan, te o zaman sän tutêrsın oruç. Açan savaşacan yaşamaa gözäl, ani te bu Hristosçu, ani O geldi bu dünneyä, akıttı kan benim için, sän akıttın onu, sän kabaatsız, bän kabaatlıyım senin önündä. A savaşım bän makar birazçık. Neçin? Bän te tutacam oruç, neçin bän seni severim. Bän savaşacam taa az lafetmää, neçin bän seni severim. Bän savaşacam taa çok dua etmää, neçin bän seni severim. Açan var te o sevgi Allahın önündä, ozaman sän tutêrsın oruç. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programasını, saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri. Din Ruhu programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evin izmetçisi, horun öndercisi Dmitriy Tanasoglu. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.